23-гӀа февраль 1944-гӀча шера. Из ди балан ди аьнна цӀи йолаш да из вайна ма харра. Цхьаккха адамга, цхьаккха къамга, цхьаккха сагага ма кхоачийла цу дийнахьа вайга саготта, гӀалгӀай е нохчий къамаш. Вай дай мехках баьха ди да из. Сона дагадоагӀац, са тӀехьагӀа велха, хӀаьта а цу дийнахьа се царца хилча санна хеташ хул са цхьайолча хана. ТӀаккха дукха тӀера хилацар уж вай халал такха нах, из балан ди дувца. ХӀаьта а цхьацца хӀамаш дувцар. Нанас йоахар, хьакийчале, даха деза вай сиха аьнна, чу а вена ший. Тха дас аьнна хьакийчъяь йолаелар со, йоахар, ши салти вар, йоахар, хьачувена латташ юкъа. Укханна тхо хьа ниӀ йиӀиг хиннай тха наьна. ЗӀамагӀа ши бутт баьр хиннай. ТӀаккха ага нийсдаь, бокъонца дӀанийсдаь ага хьаийца, кертах хьекхаш йола ехкий берашта тукарге цу ага тӀа уллаш болча гӀайба дӀакӀал цӀагӀа дар аз, йоах, цхьа киселга, кисе йолакхалга юкъе делар. Аз дӀакӀалтоӀадича, цига латтача салтичох зӀамсаг вар из, йоах. Салтичо аьлар цунга, йоах: «Мать, возьми, пригодится». Пхи йоаккхаргья, йоах, сельсовет дӀайола яхаш хилча, мӀараш йоахаш, кӀажаргаш яхаш мичай со, цига аьнна хийттар сона, йоах, цецъяьнна бӀарахьежар со, йоах, из аьлча: «Возьми, возьми, мать», аьлар, йоах. ТӀаккха иштта аьле хьоадора, царна юкъе дог лазараш бар, йоахар. Саггара дӀадаккха йиш я лаьтта, дӀадаккха йиш я рузкъа, кхыметтел вахар дӀадаккха йиш я. Цхьабакъда цхьаннена могаргдац саггара дӀабаккха дагалоацам. Уж дешаш яздаьд цӀихезача киргиз къаман хиннача йоазонхочо Айтматов Чингизо. Къаман дӀачӀоагӀденна белгалдоалаш да эттар саькур бетта 23-гӀа ди да. 1944-гӀча шера бехк гонахьа боацаш мехках даьккха, доахан кхувлаш йолча шийлача вагонашца Казахстане Ӏодахийтад вай халкъ. ХӀаьта турпал гӀулакхашца дохадеш лайнад цар из Ӏазап. 12 дийнахьа тха дас цар дувцачох наькъа бахаб, дукха халонаш Ӏайшай. Тха да, нана а, хӀанз тха дезал а, шоаш тешаш болаш, моттигаш бӀаргаяйнай, тӀера Ӏодаьккхе, цу товарни вагона тӀара дакъа эри ара лайгӀа дӀадолалуш. Наькъа дӀадолхача ханашка нийслора ший гӀулакха аравала веза саг, хьулваре, поезда кӀал, дӀакӀалвоалаш нийслора. Поезд тохабале, вувча нийслора. Наькъа Ӏа аравадда, дӀа лай мажарга хьаийца, хьогал, шийна дӀакхалла гӀертача юкъа поезд тохабале дӀабахе, пхи шу, ялх шу даьлча мара цӀенах ца кхеташ бараш а, таханарча ден цӀенах ца кхеташ, ваханца ца хой дӀабахараш а нийслора. Цхьаькха дукха нийсденна хӀамаш малагӀаш да, сов дукха ури ягӀе мацал кхалсаг хийла дог гӀалдале, Ӏайоаш нийсденнад. ТӀаккха яа хӀама ехаш бераш делхаш нийсденнад, цул йоккхагӀа сагото. Цхьаккха бусалбага а, керастага а адам ма кхоачалла, цул йоккхагӀа сагото хургьяц, бер делха-делхаш, беро яа хӀама ехаш, дӀаяла яа хӀама ца хилар. Фу хиннад аьлча, из дика долаш, хоза долаш вайнаьха, гӀалгӀай Ӏадаташ, дегӀа йоахкаш йола эздий оамалаш, цар новкъостал даьд царна, беха ца хьовса. Шоашкара ийрча болх бӀарга ца байта. Ламаза арех тӀема дуаш йоацаш, йиса кхалсаг хийла енна а моттиг нийсъеннай са детташ. Уж а дувцар. Геттара вайна вайнаьха Ӏаьдалах Ӏаламате чӀоагӀа хала долаш, ницкъала долаш дар фуд, царех цаӀ да берашта хьалхашка хьакхашта хила йиш ца хиларе, Бер хьайца эхьаза даккха йиш ца хиларе, наьха кхалсага, меттале хьай-хьай кхалсага а эздел доаца хӀама бӀаргадайта йиш ца хиларе. ТӀаккха вайна ма харра саг хьакхелла, са чудоалаш. Амма из саг ший ханахьа наб е езаш ва из, ший ханахьа ший дегӀага хьажа везаш ва из. Е мӀара яккха йиш хиннаяц, е юстарвала йиш хиннаяц. ТӀаккха къонахчун дегара дог делхе, бӀарг тӀара хи тӀадам бӀаргабайта йиш мича хиннай. Из а ма йий цхьа сагото. Хьайна ма хаьтта, мухь тӀеха, Ӏа самукъадаккха йиш хилча-м, цхьа бахьан, цхьан минута Ӏа самукъадалале хургма дарий хьа. Уж а лораде дезаш хӀамаш хиннад. Иззал халача наькъах Ӏокхаьчача кхы гӀойле хиннаяц цига, бой дезал санна га даккха саг воацаш. ӀотӀайилла харц бахьан долаш дега Ӏоткъамаш ла дийзад. Шоаш фуннагӀа ба дӀабовзалца юххьанца хала хиннад. ХӀаьта аьттонашка хьежжа, дӀатарбала гӀерташ, даим вай къамах йолча дика оамалах хийрабаьнна бац цу халача ханашкахь. Тхо Кустанайской областе кхаьчад тхо. Шийла моттиг яр йоахар. Цига Соалозашца поезд сацачара дӀабигаб ераш. ДӀабига, ялх цӀа, но тха аьттув болча хана цхьан вӀаший уллув дахаш дола гаргара, тхоайла гаргало йолаш дараш цхьана нийсденнад тхо, ялх цӀа, цигача из даь хургйолаш я из, хӀама чу Ӏайча йоацаш хинна хургйолаш я из, жа лаьтта моттиг хиннай, Далла ховча, бож лаьтта моттиг хиннай хац сона, ферма хиннай-кх из. Цигача дӀа а баьхьа, дӀанийсбаьб. ТӀаккха цу ферма гаьна доацаш, цӀенолгаш дагӀар йоах цу юрта, деррига лайла Ӏочудаха. ТӀаккха цу чура ара яьнна тха нана ЦӀилторга еха аьнна яхай цхьан корага. Цхьан корага ЦӀилторга еха аьнна яхача, ше дӀатӀакхоачаш, из дӀа кисий кора Ӏелла долаш дола зӀамига коралг да йоах, из кисий дӀатӀаэзар йоах, дийла лаьттача, ше дӀатӀахьежача. Шийна го а гуш, барт дӀакъайлаялар йоах, из кисий дӀатӀаэза. ТӀаккха дӀатӀаэха наӀарга хьаозача, наӀар хьаеллаш яцар йоах, корах хӀама техар ше йоах, хьаелланзар йоах наӀар. ДӀа тӀехьагӀа вӀаший бовза бола а бенна ераш, дӀахо оамалаш хӀама из йайзача, шоаш бела-белаш оалар йоах: «Ай, тхона, тхога яхар нах буаш бола нах ба шо, наха тара нах бац шо. Эггара дикагӀа йола цӀи вайна ӀотӀаиллар фу хиннай цу хана, фашисташта поддержка яь, е цар оагӀув хьаллаьцаб яхар хиннад тӀаккха, вай дӀаийлача, истори долча, здравый смысл оалаш да-кх эрсий, цунга хьежача, фашист, гитлеровски арми хьачуяланзача мехка, цига тӀем тӀа хинна гӀалгӀай, нохчий, кагий нах а, кхалнах аз бувцаргбац, валлахӀи, из тӀом оккупированный хиннаяц вай территори, МагӀалбике кӀал, юхате хов моастагӀа. Вайна уж бӀарга ма байна бац. Иштта цхьаккха а основани йоацаш, кӀал бух боацаш долаш долча хӀамах яха Ӏодигад. Дика-во диц ца даларе аьнна хет сона хӀара сагага хила еза оамал. Мел ха дӀа мара ца яхарах Хьасана тахан а сурт духьал латташ санна, шийна гӀо деш наьха сибаташ духьал латт. ЦӀаккха ханашкахь дог ца дуллаш из хьег царех. ВӀашагӀкхийтача кӀезига хургдацар царца дувца, оалаш да тешам баха къар ца луча дегашка. Со Северный Казахстане, цига, Кустанайской области ваьв, цигара хӀама сона дагадоагӀац. Сона Ӏодахийтарах дагайоагӀаш хинна ха малагӀа ха я, бусалбага йоагӀийла хьо аргдолаш йола хоза ха я, сона нийсъеннар, из нийсъеннай-кх сона Даьла къахетамца, са малхбалар нийсденнад цу хозача хана. Со 50-м году ваьв, тӀаккха хьалхара ши-кхо шу ха, Сталин венна ха, из дика дагайоагӀац сона. Сона дика дагайоагӀар фу, 56-й год, начало 57-го года. Тхо Южный Казахстане дахар, бомбе аренаш яр, Ӏододаш арик дар, доккха канал Кирова яхаш дар, цига лувча ухар, тхога паргӀато яр, яа хӀама яр, са доттагӀа вар, таджикий кӀаьнк ӀотӀавало яхаш. 30-х годах, уж йолча хана, басмачество йолча хана цигара бохабаь хьабаьхка бар уж. Тамашийна хӀама дар хьона цо вай даьха долаш долча, тхо даьхача цу Средней Азии, шоай азиатий бар дӀа-хьа, 40, 12 къам хӀаьта а да, цу хана дохадаь Ӏодахийта. ХӀаьта а вай къам духьал майра ала йиш йолаш, вай къам дикагӀа дӀатардалар цу кӀалхарча къамаца. Вай хӀанз казахашца дика из ма йий отношени, моллагӀа Средней Азиаташца яр. ТӀаккха из кӀаьнк хӀанз а сай цул тӀехьагӀа хинна гаргара бараш, сай хинна дешархой, кхыметтел сай внукаш берригаш дагамача боах сона. Из ӀотӀавало яхаш вола, из 6 шу даьнна кӀаьнк дагавоах сона, цун Ӏаила яххага гаргга, цар Ӏадатагӏа ма дий, зӀамига бер долча хана из лардаь. Гоама кулгаш долаш, берзан кулгаш болаш. Вари воагӀаргвар, шоай нанас хьовла ма динге, хьовла мажарг бахьаш. Тхан цига, са жа хьаьша бар. Из кӀаьнкал вий хӀанз цӀа вуташ вола? Дукха ха дӀа ма яхай хӀанз из хинна. Яхай. Цу хана денз кхы вайна вац хьона из? Дера вайна вац. Везан Даьла, ма чӀоагӀа сатессав со. Укхаза нийсбенна болаш болча таджикашка аьннадар аз, ӀотӀавало яхаш, динеча хьона дагадоацар ма хулий, иштта хиннав са новкъост аьнна хӀама хиннацар. Ганжий Субур яхаш бола цун даи нанеи дицденна дац сона кхыметтел. Цу Ганжес мичахьа тхона наькъал дихьа юхь духьал багӀараш, хӀанз мо карт мажи, уж мичара, ше мел дар бӀаргагуш ма дарий ков. Со коара дӀаара воаллашехьа, хьал духьал йоагӀар из, Ганжий. Яхха вай хӀанз лелаеш йолча тайпара форма ювхаш ший, иштта корта дӀакъайлабаьккха, цхьа Ӏаьржа йовлакх туллаш, аз запомнить даьр иштта из, хьал духьал йоагӀар, хьал духьал еча, е хьовла мажарг хулар из, хьовла дора цар каст-каста. Коа йоагаш из самовар хулар, е хьовла мажарг хулар, е ер мисал боккха болаш, дукха саьнаш долаш, бӀарг, шекара бӀарг бар, тӀаьрикъе мел бола. Из лора сона Ганжий ший, чам дӀабаланза кхо цхьа хӀаманцара. Из чам дӀабаланза ба. ХӀара сага безам ба ший мехка ваха, дог ца дуллаш даим уйлаш цунца хилча, цу хӀаман тӀа къахьегаш хилча йоал бокъо а. Шоашта хийра болча мехка даьккхача 13 шера еррига уйла Къулбаседа Кавказаца ювзаенна хиннаб вай даь-ноаной. БоккхагӀчар кхоллача масалашка ладийгӀача кхы а совбоал къоначар даьхенцара безам. Диццалуш, хоза сурт цхьаккха дера тха лоалахоша. Проигрыватель оалар вай цох. Шоана яйна хургьяц из, пластинка ӀотӀайилле, иштта латеш пластинка кхест-кхесташ, цу тӀа яздаь иллеш долаш дар. Из ийцаяр, из ийца пластинка яхьаш, Чимкенте, Ташкенте вахача цхьаннахьара цӀавенавар из тха лоалахо. Из тӀаккха из хила дезаш да, ткъоалагӀа партийный съезд дӀаяьнначул тӀехьагӀа хинна хила дезаш да из, 57-й год начало хургдолаш да из. Из тӀаккха царцига гулдалар цу гонахьа мел даха адам. ЗӀамига цӀалгаш ма дий уж, ши цӀалг дагара долчун, кхо цӀалг да геттара дукха долчун. Нийсденна ура латташ, лаьтта Ӏохайша багӀаш, лаьтта Ӏоха моттиг кхаьчача геттара чӀоагӀа ма дарий, из локхар. Сарра-саррахьа нийслуш нийсдалар из, кӀира, шин кӀира хинна хургдар из локхар, из пластинка ӀотӀайилле Димаев Ӏумари, Айдамирова Мареми, Хамхоев Ахьмади иллеш дар, эггара хьалха дунен чу, эггара хьалха хозаш дар из. Сона а, са даьшта а, хӀана аьлча, Ӏодахалехь иштта известныйш хинна ма чуб уж. Цига денз тӀаккха цхьаккха дар тхона ца ховш, тха зӀамагӀчарна ца ховш. Из чу мел вола саг велха, сенна велха хацар тхона. Илли Ӏаламате хоза ма дий. Хоза оазаш ма йий. ТӀаккха Айдамирова Марем локхаш болча пандарагӀа саг халхавала везаш, вела везаш ма дий. Цхьа саг халхавалацар. Шевар велхар. БоккхагӀбараш. БоккхагӀбар. БоккхагӀа. Тхо цига даьраш, тхо, тхона концерт ма дий из. ХӀанз-м хайра. Вот, хӀанз хайра. Ханз хов, цу хана хацар. А цӀа доагӀача хана. Даькъастенар оаз хиннай-кх из, хиннайий? Ай? Даькъастера оаз хиннай-кх из. ХӀаа, даькъастера оаз хиннай из. ТӀаккха хӀанз Ӏа уйла йича, яьр-кх из. 1957-гӀча шера бокъо яьннай Даькъасте цӀагӀо. Шийна хьамсара бола дог цӀагӀара нах пан мехка дӀакхалха цӀавоагӀа Хьасан а. Цу хана укх даьй мехках хьалхара бӀаргакхийттаб цунна, дувца хала дале а, дега цӀай хиннад цу ханашка. ЧӀоагӀа хьогар даьй мехка, хьогарий, Хьасан? ЧӀоагӀа, я Рабби, везан Даьла, ма чӀоагӀа хьогар, из даьй мехка вий ца ховш, тхона-м хӀамаш дар, цӀа доагӀача хана тхо полуторка ярий хац, студебеккер ярий хац, тӀехьагӀа хьахеза мара машинаш хьанйовц цу хана, царца даьхкад вай цӀа яхилга мара. Кабинкаш нийсделар, Литва я, са йиша, со я. ТӀаккха лоалаш ваьхар, кхыча къамах саг вар, эрсий вале цхьа хургва. Тхо кабинкаш нийсделар, тӀаккха цӀагӀара бараш, кузов чу нийсбелар, шоай йолаш йола хӀамилг, хӀама хьалчу а кхесса, поезда тӀа долхаш дар тхо. ТӀаккха кабинка чу хьачуяьлча хана, из деш да мухь бетта елхаш яр, из са йиша, из сол барчо йоаккхагӀа яр, Ӏодолхача хана ши шу даьнна хиннай, санна 15 шу даьнна цӀа йоагӀаш. ТӀаккха со-м Кавказе долх хиннадале, Кавказ вий ца ховш, чӀоагӀа гӀадваха, сакъердалуш, иштта ма вий, даггара цу гӀулакха, из долаш ва-кх со, экскурсе водаш санна хеташ. Из елхар. ТӀаккха Ӏохайна, со хьакӀархоаваь, тха машен дӀайолаелча, Даьла цӀи йоахаш, дуӀаш деш цхьа хӀама дора цо. «Хьасан, амин ала, Хьасан, амин ала», — оалар. ТӀаккха аз «Амин» яхар, сенна яхар мича ховр сона. «Ах, Хьасан, Дала воахаве, Даькъастенча долх хьона вай», — аьлар Литвас. Долхе дика да-кх аьнна хеташ ва со. Иштта елхаш, станце кхаьчар из. Амма Даьла къахетамца хоза яхаш, хоза дика дезал болаш, яхаш. Иштта де са чӀоагӀа тесадар Даькъастенгахьа. Кхо йиша цига дӀайелла йоалл со сай. Дала гешт долда царех. ЦӀа доагӀача хана Ӏаламате, даггара тӀоараш этташ, пандар локхаш, бела а белаш, тӀаккха махьарца детташ белхаш бар тха поезда чу хиннараш. Тахан санна дагадоагӀа, ше сиха ваха гӀерташ, уже Ӏодолхаш санна чубохкаш мича дар цу хана. ХӀаьта, хьай кхоачар бар, со а хьайца дӀачухайтал аьле, иштта цига латташ хада яха езаш ма ярий поезда чу, из дар. Кегий нах хьалтӀа лелхар, тхов тӀа багӀаш, тха даь-веший воӀ вайна вовзаш вар-кх Маьхти. Маьхти, из мо цун ханара бар, из тхов тӀа багӀаш цӀа даьр кхаьчар, ши-кхо ди мара мича даьккхар, юха цӀа доагӀаш. Тхов тӀа багӀаш цӀа кхаьчар уж. ТӀаккха, Даькъастенча, лоалахочо, фуражка жайжар из. Хьасан, Даькъастенча лелаергья аьнна, фуражка яьяр сона хьал цӀадахка тхо кийчлуча хана Сибрех. ТӀаккха из фуражка яь, из фуражка тӀа а тилла цхьан, станце тхоаш кхоачаш нах бӀаргабайча, дӀа метте дӀайилла уллар со, из цӀагӀа мара тӀатулгйоацаш цу вагонашка цхьаннахьа. ТӀаккха Хьава, оалар оаха, наьна цӀи Хьава яр тха, Хьава, хьая сона, тӀаталий цо, тӀаталий цо яхаш, садаккха, ай цӀагӀа тулге аьнна яхаш, хьаийца, цу дӀа станце латтачарна бӀаргайта валар со. Цхьа мура иштта лаб йолаш, хоза фуражка яр, цу корах Ӏоэза кори май бетта да, из хоза зӀайха йолча хана доагӀа цӀа. Из аз хӀана дувцар, деррига чу денз хьадий духхьал иштта Кавказаца связанный йола, уж эрсий меттала аьлча, эмоции вот эти. ТӀаккха цигача арахьажа со, хӀаьта поезд йодаш, со хац, цу юхе ягӀаш йола къасхал гаьнилгех, ткъоронга яр хац, ткъоронга яр мотт сона, скорее, хьатӀехьа хӀама мацар из, со иштта дӀахьежача царгахьа ва, тӀера яхьар са. Цу лоаккхах сагото йоагӀаргьяцар сога, хӀана аьлча вож сагото сона бӀарга мича еннаяр, 26-гӀча февраль, халкъага еннаяр. Сона чӀоагӀа сагото яр, са тӀа, из Даьла ирза, из фуражка хьаеш хинна йолаш йола саг цу поезда чу хиларах, цӀа кхоаччашехь ши-кхо ди даллалехь, я цо сона фуражка хьаяйтар, цига соцаваь Хьасан ма велха, из да фуражка хургья вайна. ТӀаккха хьакхаьчача Карабулаке станце Ӏодаьлар. Из дукха лелаяь хургья хьа, из фураж? Ай? Фураж дукха лелаяь хургья? Ӏаламате дукха лелаяь, ишколе кхаьхьай из фураж. Яндарера Ӏобига хиннаб Султыгнаькъан дезал, цӀа а цига баьхкаб. ХӀаьта дай дӀабугача хана санна хиннадац цу ханашкахьара хьал. ЦӀенош дӀалаьца хинна хийра нах дааха болабеннаб. ПаргӀато яьнна баха хайша, таханарча ден массанеца тарлуш, цхьан цӀагӀара нах санна ба укхазара бахархой. ХӀанзарча паргӀатонех хиннаб, берригаш нах санна из хьийгав таханарча ден. БоккхагӀа бола йижарий а, белхар, дай чӀоагӀа ма барий вай, шоай из хьа ца хайта. Нана а елхар, бер, уж белхар, уж белхан даьла. Тхо делхар, но дог гӀоздаьнна хьежар хьал. Цкъа а, цкъа хӀанз ер мо гонаш. Сона, са зӀамагӀа болча йижарашта дени миссел доккха лоамаш ма дий. Шаьра аре мара, уж бӀарг ма чайний тхона цига, цу шахьренашка, тхо долча хана. ТӀаккха цӀадаьхкар, цӀадаьхкача укхаза вахав со ишколе. Первый классе укхаза ишколе вахар. Цу хана мишта дар аьлча, ишколе деша вагӀача хана из ди хьоахадеш дацар. Цхьаккха тайпа хьоахадайташ дацар из ди. ТӀаккха хӀанз вайна тахан из ди дувца йиш йолаш да. Дуккха хьаӀомаде хӀама а да, хала-м да из. Юха из листа кӀалтӀа йоахаш, из истори юха язде. ХӀаьта а ший даьша леладаьр ха дезаш да. Из са ховр, из а со визза сай даь воӀ ва, йоӀ я ала йиш йолаш вац. ХӀанз хӀаьта вете Даьла къахетамца вай республика йолаш, вай дика писателаш, поэташ болаш, тӀаккха Ӏилманхой болаш, мел дукха хоза книжкаш яздаьд, истори учебник кхыметтел динеча хургда аьнна дагадеха мичад из ишколе чу, история Ингушетии учебникаш хьа а дайта, шортта библиотекера хьаэца деша а долаш, сохкам дӀахьехаш дар из, иштта кӀезига сахьташ, из хилара, из даь мара. Запрет йолаш хӀама мичад. Турпалал, къонахчал гайта хинна къаман нах сий деш дагабохар да вай декхар хилар яхаш белгалдоахаш ва хьаькъале вола къоано. ЛадувгӀа безам болча оал цо хӀара дош. Иштта вайна хӀама кердадаккха, нийса никъ хьоахабе нах хилар да вайгара ираз. Ший мел долаш дола хӀамаш вайна хьадагахка дезаш да. Вайна уж дагахка дезац тахан делха-делхаш. Иштта хало лайнай тха даьша яхаш, дагӀа дагахка дезац вайна из. Вайна из дагахка дезац, цу вай даьша селлара хало тӀакхаьча йолашехьа, шоай дин дохадаь ца хилар, шоай Ӏадаташ, оамалаш лораяь хилар, цар халон сатеха хилар, уж беха ца хьовзар. Из да вайна дагалатта дезар. ДӀахо мел дар, из вайга хуле, дӀахо мел дар вайга долаш да, Даьла къахетамца вайна уж саготонаш бӀаргаяйнаяц, адам кхоачам ма йойла уж Дала уж саготонаш. Амин. Саго шийга долчох хам беш хилча, из диканга кхоач. Султыгнаькъан Хьасана йолча паргӀатонах хам беш хилар, аьттув ма боалла цӀагӀарча нахаца ха яккхар, царгара хӀама хьаэцар да яхаш, тӀахьех къомбараш. Дар сай да-нана дийна долча хана, вай даь-веший къонгаш, кхыбараш боккхагӀа болаш, из бала такх-такха СибрегӀа Ӏобига цигара цӀабаьхкараш дийна болча хана, царга, вай ма аллара, цар шоай хьадувца дукха чам хилацар уж, царга из ца хетта, дукха тӀехьа да, тахан тӀехьо дагадехац сона, дукха дар хӀанз са царга хаттам. Бакъонца мичахьа метте дар из, мишта дар из, мичахьа доахк цар чуртамаш, цу сай йижарий, зӀамига болаш зӀамбаьнна бий, Ӏойодача хана ши бутт мара баланцара Ӏокхоачашехь енний, тӀаккха Алиса, тӀаккха Леска, пхи-ялх шу доаллаш со лоьккхагӀа гӀеренний, зӀамагӀа Аьсет яха йиӀиг енний. Цу хана аз дӀахаьтта, даларе, цар дувцача хана ладийгӀа, е сайна дӀаяздаь даларе, мича боахк аьнна, хӀанз тахан сай йишлиге зерат де цар боарза бале, беце, уж баьхка моттиг хургма цига, цу тӀа латтача пятиэтажка яле, е моттиг яр аьнна ала. Из де цига ваха чам бар, тӀаккха цу ваьча метте ваха Чам болаш дукха ха хиннай, тӀаккха сай новкъост лаха. Иштта хӀамаш да уж, хайча дика долаш дар уж, тӀаккха дагадоагӀа хьона тӀехьагӀа да мах цунера хаьтта далара. ТӀаккха цхьаькха дар цхьа хӀама, цхьан дийнахьа ишколера чувера со. Чувеча, яа хӀама Ӏооттаяьр нанас. КхоалагӀча, диълагӀча классе деша ваха ха хургья-кх из. Ӏооттача, ахана санна дагайоагӀа, кӀолд я из, тӀоа ба из. Етта олг я, хох ба мотт сона далхаш. Иштта цӀагӀа доахан хӀама леладора оаха. Из Ӏооттаяьр сона. Из Ӏооттача аз аьлар: «Хьава, — аьлар аз, — кхы яа хӀама еций вайна?» «Э, — аьлар, — ер хила вайна, ер, — аьлар, — ер яа йоаций байначар къа ма хилда вайна». Акхер, тӀаккха хӀанз хов сона, мел чӀоагӀа уж хӀамаш юха хьадухьал латта, яха хӀама да из, чӀоагӀа да из, ер йоацаш байначар къа ма хилда вайна яхаш. ТӀаккха уже воккха хилча хайра-кх сона уж йоацаш, эзараш, эзараш байналга. Дала гешт долда царна. Дала гешт долда. Шералуш, тоалуш мохк дегӀабоагӀаш хилда вай вахар. Дешарца, дунен Ӏилма довзарца эздий хила тӀехье. Даьхенах хьега дезаш кхы ма йоагӀал ханаш.